Bɔt lɛk a se, as a bin dɔn introdyus mi gɛst initially, Honourable Alhaji Alpha Khan, presidential spokesman, State House, Office of the President. Welcome to the show, Honourable, one more time. Thank you very much. And welcome back from the UN General Assembly. Thank you, thank you again. Thank you. Aw excited yu bi, yu no, fɔ bi pat ɔf di prɛsidɛnt entourage, fɔ go to di United Nations General Assembly? A no se dis nɔto di fɔs tɛm, bɔt in difrɛn capacity, more especially as the presidential spokesman. I know, I know. Very excited. A bin vɛri api we Prɛsidɛnt kɔl mi se a go bi wan ɔf di mɛmba we de fala am. Mɛmba, una bin aks mi na ya se udat de na di list. A se a nɔ no. Yu aks mi if a de go. A se I don't know until I'm told. Wɛl, unfortunately, we dɛn bin tɛl mi, a nɔ bin ebul kam egen fɔ kam tɛl yu. Yeah, I know. Bɔt yu fɛn ɔt. Yeah, sure. So wi ɛnjɔy dis trip. Wi gladi we wi go. There were things we pipul dɛn bin de misunderstand and mislead. So naw wi dɔn go. Wi go de, wi dɔn tɛl wi yon stori. Ɛn a biliv se da stori sim fɔ put people's minds at ease. Fɔ se, as Sheikh bin de tɔk jisnaw, fɔ lɛ pɔsin bi a gud pɔsin, Prɔfɛt se i gɛt fɔ bi peaceful, fruitful and helpful. Ɛn a biliv se dat dɔn pruv se wi yon prɛsidɛnt we wi gɛt is a peaceful person, a fruitful person and a helpful person. So wi go, wi dɔn kam. Biliv se unasɛf dɔn yɛri se di tin dɛn we wi go fɔ, Gɔd ɛp wi, wi ebul fɔ elucidate, as wetman se, mek klia. Until di wata bin dɔti, dɔn sɛtul naw. A no. So ɔlman dɔn si naw. Di piranha dɛn dɔn go ayd. Ɛn di prɛsidɛnt bin mek sɔm strɔng statements at the UN General Assembly we bin spak da kayn dibet, more especially tɔk bɔt interference from international body into election and the outcome of the election and it's peaceful and credible, and also tɔk bɔt peace and national cohesion, ɛn i tɔk bɔt di rijɔn in terms of, yu no, aw rijɔn fɔ unite, and he also speaks about issues surrounding coup we sim fɔ de tek arawnd wi neighbouring countries dɛn, yu no, ɛn dat de sim fɔ de afɛkt divɛlɔpmɛnt as well. Bɔt aw yu want fɔ analayz di prɛsidɛnt in stetmɛnt? Wɛl, di prɛsidɛnt in stetmɛnt, a nɔ tink se i nid analyzing. Na straightforward. Say it as it is. Prɛsidɛnt Bio na pɔsin we, fɔ mi, na da tin de na a rɛspɛkt am mɔ ɛn mɔ. Bikɔs bifo wi lɛf, wi go, ɔlman bin de tɔk se di ilɛkshɔn nɔ bin free, nɔ bin fair. Wi nɔ bin no se i gɛt dis kayn infɔmeshɔn. Ɔda pipul lɛk mi, a fɔ dɔn pul am long ago. A se, bɔt luk, di wan we de tɔk se dis, na dis ɛn dis, na in dɛn mi se. But he kept it as a statesman. I rich na di rayt ples. Usay i no se yu nɔ tɔk se i de kongosa yu egen o. Bikɔs na frɔnt yu fes na de i go tɔk am. So fɔ mi, i dɔn pruv se i na rial lida, a man we stand only for the truth. Bikɔs na udat nɔ de tɔk tru, na in go tɔk na kɔna. Bɔt di wan we de tɔk tru, de tɔk bifo yu fes. Ɛn i tɔk am in an institution usay in go skul. Dɛn kɔl am di American University, SIS. That is the School for International Service. Na de dɛn de tren ɔl dɛn diplomat dɛn. Just that. That's what that school is for. And statesmen, na de i go. So insɛf dɔn bɛnifit frɔm da ɛdyukeshɔn. So i no se if a gi dis mɛsej ya, i go rich di rayt pipul. Ɛn a tink se dat de nɔto bin controversial statement, na stetmɛnt we i tɔk off the cuff because he was not reading from any script, which means i sabi di infɔmeshɔn. Mi na ya te wi go, nɔ wan de tɔk am to mi. A nɔ tink se i tɛl ɛnibɔdi. So fɔ dat, a biliv se i gud. But then, the Americans and the world in particular, dɛn dɔn si Prɛsidɛnt Bio as pɔsin we dɛn kin rely on and depend on and count upon fɔ ɛp, fɔ mek i ebul fɔ sprɛd the idea of democracy. Not only in Sierra Leone, we i dɔn du am bifo, But in the sub-region, coming from a military background himself, i ebul tɔk to in kɔmpin soja dɛn, wɛl, the other soldiers, bikɔs in kɔmpin igen, bikɔs i dɔn kɔmɔt in. Fɔ se, "Look, I was in the shoes before, bɔt dis ɛn dis ɛn dis na in a du. Mi na bin prɛsidɛnt, a yɔŋ soja at 27, bɔt a an ova to dimɔkrasi fɔ gi pis a chans. A ɔlso tray fɔ ɛnd wi ribɛl wa, fɔ gi pis a chans." And in that case, i dɔn sɛt di pace fɔ se in na pɔsin we ebul fɔ engender, fɔ divɛlɔp peaceful approaches. I remember back in 2021, 22, when the Ivorians, dɛn bin ol some of their people hostage in Mali. Ɛn Mali nɔ bin want fɔ rilis dɛn. Ɛvribɔdi dɔn tray. Dɛn ECOWAS sɛn Prɛsidɛnt Bio se, "Go tray. Si if yu ebul tɔk to Excellency Assimi Goïta fɔ lɛ i ebul fɔ rilis dɛn 41 Ivorians dɛn." Okay, we were there, but they went into wetin dɛn kin kɔl huis clos, that is a closed session, dɛn tu nɔmɔ. Kɔmɔt de. I nɔ tu te, dɛn rilis di Ivorians. So a biliv se i dɔn go tɛl am se, "But young man, I was here before. Ɛn a no wetin dis min. Holding these 41 people will not change you overnight. So i bɛtɛ mek yu rilis dɛn." And they were released. So dɛn dɔn luk upon am naw, especially with the spate of changes, unconstitutional changes now, we dɛn de kɔl coup d'état in West Africa. The international community, especially the UN, now biliv se President Bio can be an ambassador for them. Fɔ wan, tu, tɔk to di wan dɛn we dɔn du am ɔlrɛdi, fɔ mek dɛn go bak the path of democracy, ɛn tu, fɔ lɛ dɛn ebul fɔ prevent others from going into it. So a no se dat na a rol we ɔlrɛdi dɔn carve out fɔ Prɛsidɛnt Bio. Bikɔs, yɛs, yu se a bin dɔn go UN bifo, yɛs. Bɔt dis na UN we a fala di prɛsidɛnt, we in engagement is like no other. Bikɔs fɔs tɛm we yu de go, yu go gɛt bilateral meetings on the sides. But actual organs of the UN we de aks yu fɔ kam lid on certain issues like the transforming education, like the GPE, the Global Partnership for Education, we former President Jakaya Kikwete of Tanzania de lid, like the high level observance of the Day for Protection of Education Against Attack, i.e., when conflict de bi ɛni say, na di educational institutions fɔs dɛn de go. So the state of Qatar under Sheikha, when I say Sheikha, dis na uman o. Arab man Sheikha na uman. Sheikh. Yeah, so di Sheikha Nadine bin Nasser, na in bin de ed dis, together with Mr. Antonio Guterres, the SG of the UN. The UN. Dɛn kɔl prɛsidɛnt fɔ mek i tek a lead role on this. And in fact, he was a keynote speaker on that. So there are so many other things. And beyond the president himself, dɛn ɔlso dɔn si in wok fɔ se insɛf ebul deliver on the goals and objectives of the United Nations. I like protecting children and women. Wi gɛt dis in Hands Off Our Girls, we mek dɛn dɔn notis. The empowerment of girls through things like the sanitary pads we dɛn distribute to school girls to make them feel a bit secure. And the issue of protecting and healing women who have suffered abuse over the years. Fɔ lɛ UN rɛkɔgnayz 18 November as a day fɔ rimɛmba dat. That was done. So in wok sɛf dɔn pozishɔn insɛf as working side by side. A nɔ go se biɛn di man o. It's na side by side, bikɔs di uman nɔ de gri fɔ da man, na 50-50. I de side by side wit di man in the respect of advancing girls' education, women's empowerment, and all that. So yu dɔn si se wi prɛsidɛnt, i gɛt a lot of things we i de du we fall within the mandate and the objectives of the United Nations. So di UN ɔlwez si, we yu go, dɛn de si am as one of them. Dɛn kin se na wan ɔf di SRSG dɛn or Assistant Secretary General we de kam fɔ kam ɛp di wok. Bikɔs na so so wok i go wok fɔ UN, apart from di de we i gɛt fɔ bigin de du di bilaterals, fɔ tɔk bɔt wi yon kɔntri, aw wi de tray fɔ mek democracy, peace, security, unity and cohesion de na Sierra Leone. Sɔri, Honourable, bɔt di prɛsidɛnt, along ɔl wetin yu de tɔk bɔt, bin gɛt ɔda mitins. Bɔt a tink ki among di mitins we pipul gɛt ki intrɛst bɔt is di mitin wit di ICC. Bɔku. Yu no, ɛn de sim, yu no, initially. It's just one of them, actually. Yɛs, yɛs, jɔs wan ɔf them. A gɛt ova 19 mitins we prɛsidɛnt mit wit ɔda pipul, yeah, but you ask me the ones you're interested in. Yɛs, bɔt nɔt mi nɛsisari. It's what the public gets interest in. Yes, okay. Ɔl di mitins are very important bikɔs i tɔk bɔt issues of development. Sɔm ɔf dɛm de bring mɔni na di kɔntri. Of course. Ɛn ɔl dɛn kayn tin. But also yu have to give, yu no, initially bifo yu lɛf, wi tɔk bɔt di ICC, yu no, wan fɔ mit wit di prɛsidɛnt ɛn dɛn mit wit di prɛsidɛnt, ɛn dɛn i sim fɔ, yu no, pipul actually want fɔ no di outcome of da mitin de ɛn wetin na di outcome as well. A tink se di mitin wit di UN, sɔri, di ICC director, Mr. Karim A.A. Khan, KC, i jɔstifay mi pozishɔn we a bin sidɔm na ya. A tɛl una se, first of all, di lɛta we dɛn sɛn na rikwɛst fɔ no if prɛsidɛnt gɛt chans fɔ mit dis man. And in the interest, and he said so himself, in the interest of Mr. Karim Khan himself, fɔ lɛ in wok go go bifo, wetin i kɔl complementarity between the UN Security Council and the ICC. Complementarity na we yu de jɔyn ɔda pɔsin fɔ lɛ tin go bifo. Tek lɛft ɛn put rayt, go bifo. So i de complement each other, i de ɛp each other, i complete each other. So di men rizin we i se i want fɔ mit am, wan, fɔ congratulate am fɔ, first of all, don't forget, I note this, tɛl di pipul dat i congratulate am on being elected in Sierra Leone democratically for a second time. That's very key. Being elected democratically for a second time in Sierra Leone. It's transparent, peaceful, credible elections, no issues of human rights. Ɛn wetin di ICC kɔnsan bɔt, na abuse of human rights. Dat nɔ apin. So i congratulate am for that. Then next one, i se, "Pa, you are going to be a member of the Security Council." I se, "We are hoping that with your stature, you are going to be heading the A3 group," what you call the A3 group. A3 group, that are the three new entrants, i.e. Sierra Leone, Algeria, and Guyana. We call them the A3. So we expect that. So wi want lɛ una go de luk at wi yon kes dɛn with a view fɔ ɛp wi kes dɛn ɛn dɛn go bifo, i.e., as ICC, we need the Security Council fɔ wok wit wi, fɔ lɛ wi ebul go bifo. So yu, wi want fɔ mit yu, and I'm glad also it is you. I se, mi personally, i se, gɛt a relationship with Sierra Leone. First of all, na ya i mit in wɛf. Tɛl wi dat. I se i wok na ya. And I said that when I was here. And the meeting was what they call a meeting fɔ lɛ dɛn acquaint themselves about wetin di ICC ɛkspɛkt se prɛsidɛnt go ɛp dɛn du fɔ kɛri awt. One of the most important things dɛn we i tɔk, we mi biliv se i mek sɛns to mi, i se di ICC bizi. I se, a go want fɔ lɛ maybe yu tɔk to the other heads of state within West Africa. I se kes dɛn we kin apin, we dɛn de rifa to wi. I se i bɛtɛ if locally, Una ebul faynans lawyers and judges frɔm una yon kɔntri, lɛ dɛn kam sidɔm na ICC, ɛp wi dil wit those cases. I se, but knowing that difficulty de fɔ mɔni and all that, i se, a nɔ maynd. If yu tɔk wit una yon pipul dɛn, we have a subgroup within the region we go de luk at these matters while we cut off all the expensive travel and hotels and things like that. And then we deal with these matters at a local level. So mi, i de tray fɔ tɔk se, i de tray fɔ decentralize the work of the ICC. Ɛn i si Prɛsidɛnt Bio as a pɔsin we gɛt respectability among in colleagues dɛn, we go ebul fɔ champion something like that wɛn dɛn kam ɔp wit dat. So for me, the meeting with the ICC na one of the highlights of the program, bikɔs bifo wi lɛf na ya, dɛn bin dɔn de ala tɔk se di ICC want President Bio. For what? I don't know. You see, it's sad that Sierra Leone na di onli kɔntri we a no we nɔ de wish wɛl for the head of state, especially this particular one, we de wok so ad. Dɛn na wetin di ICC bɔs se? Di ICC bɔs se bɔt what? Nɔ, di issue. Nɔ, nɔ, i nɔ se so. Dis na mi se. Okay, that's my comment. Yeah, I know. Dis na mi yon comment. I nɔ se dat. Okay. Bikɔs i wouldn't say that. Bɔt i rɛspɛkt President Bio. Yeah. I biliv se i gɛt rɛspɛkt among, and almost every president want fɔ mit wit the president of Slovenia, who's also going to go into the UN Security Council, Madam Pirc Musar, also sought an interview with President Bio. Dɛn sidɔm, dɛn kip kɔmpin. The vice president of China, we go riprizɛnt President Xi Jinping, President Mr. Zheng Li, i de de. I mit wit President Bio. The president of South Korea also mit wit President Bio, Mr. Yoon Suk Lee. Dɛn ɔl grap. Dɛn want fɔ mit President Bio. And these are countries we wi dɔn already gɛt bilateral relations. Bɔt dɛn fil se nid de fɔ lɛ wi dipin am, mek di padi biznɛs strɔnga pas aw i de. Like South Korea, as you can see. Na dɛn ɛp wi wit di city council, yu no, wit dɛn yon mɔni o. It was a gift. And they're thinking of other things like that. So you see, going to the UN for a purpose-driven president, it's what they call, for the fisherman, you throw a sprout to catch a mackerel. Eh? Yes. We yu trowe bilolo, yu de gɛt fish. Sure. So it's smɔl sɔntin. Ɛn dis fɔ mi, wi dɔn kech bɔku. Wi go de fɔ go tɛl wi yon stori. And the meeting with the MCC and the IMF. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Of course. The meeting with the IMF, first of all, as dɛn kin se, o, dɛn go sanction dɛn, dɛn go this and that. Nothing like that. You should see Madam Kristalina Georgieva. She was all smiles. In fact, i kam na di strit wɛn prɛsidɛnt in ka stɔp. She walked out into the street and embraced him and walked him into the building. Massive, imposing period building we wi go. Di fɔs tin i se, wi de tek pikchɔ fɔs bifo wi go ɔp. So dɛn go tinap between the flags of the IMF and that of Sierra Leone and take some nice pictures and then go. And he said, "I met you before and I'm glad to meet you again." And then in the meeting, dɛn gri se ɔl di programs we Sierra Leone gɛt wit di IMF will be continued. And good thing about it is that the present Minister of Finance na an IMF veteran, na de i bin de wok. So when you take somebody back to im yon roots, i no aw fɔ waka waka. So mi, a no se dis sprout we wi dɔn sɛn de bring a lot. Then the MCC, she confessed. Madam Alice Albright is the managing director of the MCC. Dɛn se we were worried about wetin wi de yɛri about the elections. Ɛn dɛn se di ilɛkshɔn nɔ transparent. Wetin i min, i nɔ klia. So prɛsidɛnt tek in tɛm fɔ tɛl in yon stori, wi yon stori. Di lɔya dɛn kin kɔl am audi alteram partem. That is, hear my story. So i tɛl dɛn. I se right from the beginning, we hold consultation Go na Parliament. We agree that we're going to have a census. Parliament passed the bill into an act, the Census Act. We wi kam fɔ du di census, some members of the opposition se dɛn nɔ de jɔyn pan di census. Aw yu ɛkspɛkt wi fɔ no the total number of people we wi gɛt fɔ tek kia ɔf, fɔ provide hospital, fɔ provide schools and all, if yu se lɛ dɛn nɔ kɔnt yu pipul dɛn? And all of Sierra Leone bin si how belligerent, dat na big English word, how antagonistic, again another big English word, a go put am pan Creole, aw dɛn bin de fɛt fɔ lɛ wi yon pipul dɛn nɔ kɔnt dɛn. Dɛn afta dat, wi gri se lɛ wi rɛjista fɔ lɛ wi gɛt a complete itinerary and agenda of inventory of the people in Sierra Leone, we dɛn kɔl di NCRA. Yeah. Dɛn se pipul nɔ fɔ go. And then the registration for the elections. We dɛn go naw fɔ go rɛjista and all that, fɛn ɔt se dɛn bin nɔ mek mistek way dɛn nɔ bin gri fɔ di census. So at the end of the day, di elections gɛt fɔ ol according to the statistics within the country. So we dɛn ol those statistics through the PR system, we became successful. 81 seats as against 54. But during the process of elections, during the preparation for the election, during the passing of the act for the Presidential Elections Act of 2022, they had members who were present. 58, 58. I se, so wi ɔl pas dis bil. Only afta we di lɔ dɔn ledɔm, se na dis wi fɔ fala. Dis aw wi wan ple dis gem, na di rules dis. We wi dɔn ple di gem naw, pipul dɛn se nɔ, fɔ chenj di rules. How can you change the rules we di gem dɔn ple? It's even worse than shifting the goalpost we di gem de ple. Bikɔs dis gem dɔn dɔn. Yu se dɛn fɔ chenj di rules. That means you want a new game. Ɛn wi yon gem is cyclic. Yu gɛt period. Ilɛkshɔn na ɛvri 5 years. The law says that. So that is what the situation is. Dɛn se dɛn nɔ si rizɔlt, bɔt aw dɛn nɔ go si? Ɛvribɔdi we participate, independent or political party, in any constituency or zone or region, yu gɛt in every polling station, yu gɛt tu pipul we de riprizɛnt yu. Tu. Ɛn dɛn tu ya so, di de we dɛn de kɔnt, di ilɛkshɔn na awtsayd dɛn de vot. Yeah. Na de dɛn de tɔn am na do. Na de ɔlman de tinap, dɛn kɔnt. Dɛn ala di nɔmba. Dɛn rayt am na pepa. Dɛn gi ɔlman wan wan pepa. Di wan we de lɛf, dɛn de pest am na di wɔl. So aw yu go se yu nɔ gɛt di rizɔlt? And then the law says the returning officer, we go bi di ECSL chairman, we di distrikt dɛn dɔn ritɔn di rizɔlt to am, i go naw kɔlɛkt am ɛn sɛn am, anawns am. Bɔt una kam se, nɔ, we dɛn de kɔlɛkt di rizɔlt, wi fɔ gɛt tɛlivishɔn we de sho di rizɔlt. No, you do that at your own level as a party. We mi na bin responsible in 2007 and 2012 for the collation at the APC, a gɛt skrin awtsayd di pati ɔfis, across from the road. Sɔmbɔdi in wɔl, wayt wɔl. Wi bin gɛt projector. Ɛni rizɔlt we kam frɔm ɛvri polin steshɔn, put am de, wi blast am awtsayd. Pipul dɛn dans. Usay dɛn bit wi, wi se, "Ɔ." Usay wi win, se, "Ee." And at the end of the day, we yu put di ee ɛn di ɔ togɛda, wi fɛn ɔt se di ee dɛn bin bɔku pas di ɔ. Ɛn dɛn anawns wi se na wi win. That was 2007. Same 2012. But if you want to make sure that you know wetin de go ɔn, ɛn yu wan lɛ yu pipul dɛn no, yu go mek yu yon. We did that we a bin de de. If NEC nɔ gɛt obligation fɔ du dat, they don't have the resources to do that. They don't have anything to do that, to enforce them to do that. Dɛn fala di lɔ, which is what they have done. But then, when in 2018, Samura Kamara nɔ win, i go to lɔya, dɛn apil, nɔto so? To the Supreme Court, nɔto so? Yeah. That's what you do. Bɔt dis wan, yu gɛt yu evidence. Yu shɔ se, yu no, we dɛn kɔl. So go to the Supreme Court. So yu se di man na in tɔk se i nɔ de go Supreme Court. A tink se na de dɛn kes pwɛl o. Because if you have evidence se dɛn dɔn chit yu, the right thing to do is go to the institution we sɔpoz fɔ go. Bɔt yu se yu nɔ de go de. Wetin yu wan du? And, you know, and currently as we speak, you know, sometimes back, wi bin ɔndastand se, you know, wetin a dialogue and agreement from the Independent Peace Commission, and that's, you know, both parties bin agri, ɔ di APC party bin agri fɔ lɛ international body involve into the dialogue, you know, and the ECOWAS and the AU and also Commonwealth. And dan de bin granted by the president himself. So, oke, lɛ dɛn kam ɛn lɛ wi ɔl ensure se wi gɛt, yes. Yu shɔ se the man is peaceful. President is peaceful. Only looking for peace. Bikɔs yu dɔn win gem. Yu dɔn win, dɛn dɔn gi yu di silva kɔp. Sɔmbɔdi kam bak, i se, wɛl, dis gem we yu dɔn win, lɛ wi kam tɔk ba wetin fɔ du, if ɛnitin de, na aw wi go du, lɛ wisɛf gɛt fɔ ɛnjɔy pan di winin we yu win. Mi na mi, if Bureta Warriors dɔn win, a dɔn ol di kɔp, na go a de go. Nɔ kam bak, kam bigin de negotiate with Lions. A nɔ de du am. But president se, yes, I will sit down and listen to you. If there is room for us to accommodate each other for the sake of Sierra Leone, wi go du am. That is what the president said. And he said that from the day we dɛn swɛr am in. As dɛn dɔn anawns di rizɔlt, dɛn swɛr am in, nɔto so? Na i se, come, let's work together. I nɔ lɔk di do to anybody. So if you think that the only way you can come and work with him is for international community fɔ kam fɔ jɔyn, fɔ tɔk, mek yu de fayn. President se, I'm ready. Yu wan bring di UN, go ahead. Yu wan bring NATO, lɛ dɛn kam insay, I'm ready. Lɛ dɛn kam, because I am sitting on an evidence that I was voted in according to the laws of Sierra Leone. And the people of Sierra Leone actually voted me in by a margin of over nearly 500,000 people, half a million. I remember back in the 90s, the total population of the Gambia was 500,000 people. So President Bio, i gɛt a majority of nearly equal to the population of the Gambia in 1990. So that's a whole country. Ɔmɔs yu go ebul tif te yu rich 500,000? Bɔt yusɛf yu sabi tif, di bag dɛn we yu kɛr go de big. Nɔto so? So, His Excellency ready. Let him bring anybody. The evidence is there. Negotiation, yu de put yu pozishɔn, di ɔda wan put in pozishɔn, ɛn di peacemaker de in midul. Nɔto so? Yu go se, oke, wɛl, yu tek dis, yu lɛf dat de. Yu tek dis, yu lɛf dat de. Yu tek dis, yu lɛf dat. But all within the law. Nɔto so? So we are ready for that. As long as we're going to be dealing with the laws of Sierra Leone as they are at the time of the elections, nɔto wetin yu wish fɔ lɛ i bi fɔ 2028 or 2032 or 33 even. Fine. Bɔt 2023 dɔn dɔn, di lɔ dɛn de. If dɛn de negotiate na according to the laws pertaining at the time in 2023. Bɔt mi biliv se di bɛst we we APC or the opposition in this case, bikɔs nɔto ɔl APC dɛn bay dis aydia of the opposition, I'll say, to president in election. Di bɛst tin fɔ du na fɔ lɛ dɛn go sidɔm na palimɛnt. That's where all the negotiation is done. Ɛn de we dɛn negotiate, yu nak di tebul. It's your power, it's your strength. You people, nearly 40 to 50,000 of them for each constituency dɔn put dɛn pawa biɛn yu. So if yu nak di tebul, yu tinap pantap di tebul, so if you talk, you have the right. You are representing people. But to ignore that, wetin di pipul dɛn aks, yu se yu nɔ de go. Dɛn 50,000 pipul we sɛn yu, you abandon them. Believe me, yu nɔ gɛt bɛtɛ mandate. Ɛn you do it anywhere else, na nɔys yu de mek. Ɛn palimɛnt de ɛkspɛkt fɔ opin, fɔ resume next month. I think it's on the 15th or so of October. And then I understand se there are negotiations ongoing, meetings, you know, fɔ resolve. Among them, eh? Yes, well, among the two, you know, Nɔ, wi nɔ ebul bɛl dɛn, lɛ dɛn go palimɛnt o. Party as well. You know what? If wi wish fɔ dɛn, lɛ dɛn go. I gud. Because parliament is interesting when you have divergent views. Yeah. Nɔto so? But they are not going to parliament. Nɔ de stɔp ɛnitin. The parliament, the laws, standing orders, and the constitution is very simple, straightforward. You need a quorum for any parliament to pass anything that is legal. And in this case, now 1/3 of the members of parliament. So in that case, we only need 44 people. 44. And for now, we get 95. So it means one more can join. No, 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 no. You no need. I say 44 na you need for pass anything, a law, make a law. No, 44. We in parliament. 132 people, a third of that, I think, is 44. So, you go, fine. You no go, that no disturb parliament. But it is much better if we mi put na ya, yusef take, you put yanda. We I say lɛ wi go so, say lɛ wi go so. Then we agree as to which way is better for all of us. Because we are trying to search for a solution we go carry Sierra Leone go before. We go make the pikin dem learn book. We go make the pikin dem sabi skills. Dem lef for go na street. Make the pikin dem know how for go plant rice. Lɛ wi no ask Chinese again for do am for wi. We go get for dey send money for go buy rice from Vietnam for bring am kam na ya. That money we dey send is only going to help Vietnamese farmers. We rather give it to Sierra Leonean farmers. Mi own 10 crop rice we I dey buy for dey for mi os, I rather buy am from people dem we dey plant the rice na ya instead of you go na Kuala Lumpur. Lɛ i go Mambolo. That money dey. It will help other farmers to get into it. So na that na in na president in Big Five. Yeah, I know, because self-reliance. Of course, because I also want to talk briefly about the Big Five, you know, because the president also mentioned part of the Big Five, and he also talked about in main focus, you know, food sufficiency. Feed Salone. And Feed Salone. You know, that is very important, you know, and like we can say, empty bag no dey tinap. Dey fodom. So the president vision na for ensure how, you know, e go change a narrative, like you mentioned, when we dey spend millions of dollars for import rice kam na Sierra Leone, and at the end we still dey get challenge for get access to am. And we still go with the Honorable Dr. Kandeh Yumkella sef be part of the entourage we get for champion that project. But generally, how you see the international body buy the idea of the president of saying that at this time, e dey change the narrative, you know, we still pay attention into education, but also lɛ wi change the narrative small and lɛ wi pay attention into food, because in the long run, if you no go for put strategy for get a better ways in getting food done, then e get for be challenge, you know. That is challenging for everybody, challenging for the world economic community sef. Because we eat no dey, dem go get for send for wi. Which means the one we dem get, dem get for cut dey for send am for wi. So they are happy that the president don focus on an agenda for make we produce enough on agriculture for Feed Salone. But Feeding Sierra Leone this time, main object na for grow rice, because Salone man we say, lɛ wi kam eat, e say, us plasas? Because dem don assume already say na rice you don cook. No be so? Dem no dey ask you, suppose na potato you dey kam eat or na plantain. That is no. While other countries like Uganda, the main staple food na banana. Raw banana. We na boil dem dey boil am, mix am with all kind soup, beat am to fufu, eat am. In Cameroon, na plantain. Dem dey eat am, fry am like how dem do, but dem also dey beat am, dem make am to fufu. Dem make plus all kind soup for am. In Ghana, again, na garri, na fufu, na cassava. Nigeria, even na garri. So you see, but we na rice. All dem country out there, these are things they grow. Uganda no dey import banana, they grow it. Cameroon no dey import plantain. Nigeria no dey import cassava, they grow it. So it's Ghana. So wetin you dey eat, first of all, na there your security starts. Security starts from the belle. If you able provide wetin you dey eat, otherwise, dem say, "He who pays the piper calls the tune." Yeah. So na the one wey dey feed you, na him dey control you. Now we are expecting other people for go grow rice and kam give you, na we dey eat, but we no dey grow am. So president say, "Let's focus on rice." But he also say, let us remember that the good Lord said, "Man shall not live by bread alone." In this case, rice noto in nomo for dey look at. There are other things. Like where I dey kam na just now. A nɔ si rɛs yet fɔ it bikɔs a nɔ go na os yet. Bred ɛn sadin, na a it. It's different. But the bread itself is also a problem bikɔs na ɔda pɔsin de plant di flawa fɔ bring am kam. So yu luk at tins we dɛn de, yu ebul gro na yu yon kɔntri. That is why in Nigeria, yu nɔ de yɛri bɔt fud ala ala de o. Bikɔs di yam na dɛn de gro am. Di kasada na dɛn de gro am. Di poteto na dɛn de gro am. Wi, di wan dɛn we de gro am, wi nɔ de it am. So wan, wi dietitian dɛn, wi nutritionist dɛn gɛt fɔ bigin de tich pipul fɔ se ɔda valyu de bay dɛn kayn fud ya. That's all part of the food. So the question we ask is, yes, the world support President Bio. In fact, a mɛnshɔn jɔs naw se i mit with the president of Slovenia. Yeah. One of the things they talked about is agriculture. How can we improve upon that? We i bin go Kenya, sɔri, Tanzania, we i go pan da Africa Forum, i mit wit di Deputy Prime Minister of Ethiopia. Deputy Prime Minister tɛl am se dɛn gɛt a program naw we dɛn de kɔl na Uganda se self-reliance. Dɛn de aks ɛvribɔdi fɔ tray fɔ gɛt yu yon bak gadin, where most of the vegetables you need, yu jɔs de go pik dɛn, bring dɛn kam. Ɔl dat de ridyus prɛshɔ on gɔvmɛnt fɔ impɔt fud and all that. So wi as Sierra Leoneans ebul fɔ ɛp wisɛf. The other day, a de rid wan atikul bay Post, a post we sɔmbɔdi rayt. There's a man called Nabe, I think Nabe, i de America sɔmwɛ, is it Ohio? I dɔn stat. Na in kɔmyuniti, i de sɛn. Mek dɛn bigin kuk fɔ pipul once a week or something and gɛt dɛn ɔl de it. At least for once a week, pipul de gɛt gud fud. So somebody is saying, if wi ɔl ebul luk, identify wi yon communities where we contribute weekly or so, ɛvri wik, wi tray fɔ ɛp pipul fɔ mek it. Yu see, all that is going to help us on the Feed Salone program. So all of these things, ivin dɛn we de na di diaspora, ɛn wi we de na ya, if we only think outside the box, wi ebul fɛn we fɔ ɛp wi pipul dɛn. So di ɔnga go ridyus. Oke. So as wi tray fɔ rawnd ɔp, so generally, wetin yu want fɔ tɔk bɔt di activities of the president after the UN General Assembly, and now moving forward in terms of developments in Sierra Leone and, you know, wetin wi gɛt frɔm di UN General Assembly, coming back home, ɛn aw wi fɔ ensure se wi ebul fɔ strategize around discussion, conversation, and follow up on the development plans dɛn we wi gɛt internationally. Wɛl, i bin dɔn sɛt in plan bifo i lɛf. I dɔn sɛt di wokman dɛn bifo i lɛf. I dɔn gɛt kabinɛt, i dɔn gɛt di ɔda MDAs ɛn wan dɛn we de wok, we i biliv se ebul fɔ ɛp am. Ɛn we i go, i jɔs go put di plan to dɛm, se, "This is what I have for my people." Dɛn dɔn endorse am. Ɛn di tim we i gɛt is a team we internationally is well organized, well recognized. See, for instance, we always talk about our chief minister. Yeah. Ɔlman sabi am na New York. Ɔlman sabi am na Washington. In fact, we were surprised when we got there. I mek di World 100 list, Time 100 Next. Wan pɔsin frɔm Sierra Leone, yɔŋ man, just the same way as Professor Monty Jones bin du in 19 whatever, a dɔn fɔgɛt naw, 2004 or something like that. So he's been listed. So it means we have a good team. But secondly, surprisingly also, the present minister of state in the vice president's office, we na bin minister for gender and all that. Dɛn rɛkɔgnayz am na Harvard as the Minister of the Year. Manti Tarawally. My Honorable Manti Tarawally. Dɛn gi awɔd na Harvard. And that award was presented to her by President Jakaya Kikwete, na in hand am ova, of former Tanzania president, fɔ se dis gender pilot bill we i sɛn is like no other. I don't know of any other country in the world where gender parity is a law. It could be a discretion by the leader or the head of state or whoever, but this time it is embedded in our law books that women in Sierra Leone must have so much, 30% and above, minimum 30%. So for that, when a lot of ministers met in Harvard, na in dɛn rɛkɔgnayz, na in dɛn gi di prayz fɔ we pilot dis bil in Sierra Leone. So what does that tell you of the leadership? Di lidaship we alaw am fɔ paylɔt di bil. Di lidaship we sɔntɛm di kɔnsɛpt kam frɔm. Ɛn ɔlso fɔ lɛ dɛn rɛkɔgnayz David Sengeh, di Chif Minista, as a member of the TIME100 list. Next TIME100, I mean, 100 pipul, one all over the world, is one of them we na influential pipul. Ɛn bifo dat, dɛn dɔn mek am ɔlso best minister in the whole world. So this shows you that in this team, President gets a lot of performers there. I gɛt bɔku MVPs, most valuable players. Yeah. Ɛn dɛn de de. So if you have that kind of team, i at fɔ bit yu. Na in mek mi, a de apil to mi pipul dɛn in Sierra Leone. So yeah, this time, we have a president we wi ɔl kin go arawnd. Wan, lɛ wi rɛkɔgnayz am in as much as dɛn rɛkɔgnayz am awtsayd. Lɛ wi gi am di sɔpɔt in here and see where wi tek Sierra Leone. Yesterday, I traveled with the Minister of Education, bɔt in go anawns am. He had a lot of offers for support for education, basic education. Honorable Conrad Sackey. He was very happy. He came and smiled. $40 million here, $13 million here. And also the former Minister of Information, now Minister of Employment. Yeah. I go riprizɛnt President na Rutgers University ɛn a forum fɔ, what do you call it? I came back with $100 million loan for development, for employment for young people, and a $2.5 million scholarship fund for support Sierra Leonean students to go to Rutgers University. Can you imagine that? I mean, all of these things. Na in mek a se jisnɔ, when you throw a sprout, you catch a mackerel. All right. Well, Alpha Khan, thank you very much. You're welcome. For being part of the program. And you know, tomorrow is a public holiday, you know, but generally, us mɛsej yu want fɔ lɛf gi Sierra Leoneans naw? And, you know, as wi de muv towards development and talks on peace stil de go on, and, you know, it's in the opposition, the ruling government as well. Believe me, there cannot be a better message than the one we Sheikh Mohammed Ba tɛl wi na ya jisnɔ. We kam tɔk to wi bɔt Maulud ul Nabi, the birth of the Prophet. You see, the message for a day like that is be peaceful, be fruitful, and be helpful. If you can't be any of that, what will you be? So my appeal to wi pipul dɛn na Sierra Leone is that peace na di LCM, lowest common multiple of every human existence. Di jɔngul dɛn nɔ gɛt pis. Na in mek we layɔn si mɔnki, i de ches am, go kech am, kɛr am go to in pikin dɛn, lɛ dɛn go it. We don't want that to happen here. That's why we have a society. That's why we have laws. That's why we have the police, we have leaders. Fɔ lɛ wi fala ɔl dis. So if dɛn dɔn put ɔl these rules, lɛ wi stik to those rules. At least, if yu want, lɛk aw di Sheikh na ya jisnɔ se, i se nɔbɔdi nɔ go bi a true Muslim or a true believer if yu nɔ lɛk fɔ yu kɔmpin wetin yu lɛk fɔ yusɛf. If yu nɔ et fɔ yu kɔmpin wetin yu et fɔ yusɛf. It's the same. That's Islam. Now let me go back to the Lord Jesus Christ. Wetin i se in the Sermon on the Mount? Nɔto so? Se, "Love thy neighbor as thyself." That's basically what the Prophet, sallallahu alaihi wasallam, also said 1400 years ago. Jesus said 2000 years ago. So for me, I always see that love thy neighbor as thyself as the 11th commandment we crown ɔl wetin de insay di love commandment. Because when you love thy neighbor as thyself, you will not kill. So thou shalt not kill will not happen. You will not covet. You will not steal. When you love thy neighbor as thyself, yu nɔ go du am ɛnitin we go at am. So for me, all those 10 commandments, yu rap am, yu put am insay wan pakej, yu lebul am, love thy neighbor as thyself. Lɛk fɔ yusɛf, fɔ yu neba, wetin yu lɛk fɔ yusɛf. Et fɔ yu neba wetin yu et fɔ yusɛf. Yu nɔ want lɛ pɔsin kɔt yu an, yu nɔ want lɛ pɔsin bɔs yu yay, yu nɔ want lɛ pɔsin bɔn yu os. Yu nɔ fɔ want lɛ nɔbɔdi nɔ bɔn yu kɔmpin os. If we all do that, we become our neighbors' keepers. So duya, mi pipul dɛn na Sierra Leone, This question of running around, lɛ wi go ston, lɛ wi go demonstrate, this and that, is wrong. 5 years, na dɔn yu de dɔn so sɛf o. Yu no se 3 months dɔn pas. So, lɛ wi bia, 2028 de kam jisnɔ. If you believe that you can replace President Bio, wait 2028. Come with your agenda. Put it out. And if your agenda is good, wi go de. Wi go tɛl di pipul that this agenda is good. We are the analysts. At the end of the day, na wi go du di vuvuzela fɔ una. Hello. So thank you very much. Thank you very much, Honorable Alhaji Alpha Khan.